Suara burung ini kayak efek suara film. Dia bisa meniru suara kamera dan bahkan gergaji. Ini lyrebird, burung asli Australia, master meniru suara. Bisa tiru alarm mobil, gergaji, bahkan suara manusia. Gak heran dia dijuluki burung paling jago meniru di dunia. Pernah dengar burung sekeren ini? Follow buat fakta unik lainnya.